بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. Allah subhanahu wa ta'ala, dan soura Al-Anbiya, premie verse, kouma li koumanse, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "اقترب للناس حسابهم." Le moman pou insan rann kont pe aprose, "وهم في غفلة معرضون." Alor ki li dan enn neglizans, li'nn tourn ledo avek sa moman la. Ayat la kontigne kot Allah subhanahu wa ta'ala dir pena okenn rapel ki vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala, "إلا استمعوه", exsepte ki insan, "استمعوه", li ekoute, li ekout rapel la, "وهم يلعبون", e li kontign zwe. Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa ayat la, li mansionn insan. "اقترب للناس." Sertennman, pou lom, dan laras imenn, kouma Allah subhanahu wa ta'ala limem mansione, "منهم مؤمن ومنهم كافر." Parmi ena ki'nn amenn iman, parmi ena ki'nn fer kofr. Tousala trouv dan insan. Isi Allah subhanahu wa ta'ala ki pe dir, "اقترب للناس." Pou sa mem insan, ki li enn momin oubien li enn kafir, li enn insan, le moman al-hisab pe vini. "اقترب للناس حسابهم." Zot kont pe raprose. "وهم", e zot, "في غفلة", zot dan neglizans. "معرضون", zot tourn ledo avek sa moman la, sa kont la. Li rezim enn tipe nou sitiasion azordi antan ki insan. Me li bon ki nou kestionn noumem, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz hisab isi, hisab, ki nou tradwir par kont. Kan nou koz kont, nou mazinn larzan, nou mazinn kas. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir moman pou rann kont pe aprose pou bann insan, eski sa ve dir ki insan li pou bizin demin rann kont konsernan so rises, konsernan larzan, konsernan kas, Komie li amenn de lavan devan Allah subhanahu wa ta'ala? Parski dan nou lang, kouraman, kan nou koz kont, nou koz kas, nou mazinn kas. Letan nou lir Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, de trwa plas, li mansionn konsernan hisab, a tel pwin ki, dan sa ayat la ki nou pe aprann, pou bizin al rann kont. E sa moman la, li pe aprose li, li pe vinn pre avek nou, li pe zwenn nou. Li inevitab. Samem kont Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone ki li, li sari'ul hisab. Li vit dan pran kont. Pa gagn traka komie bann finn viv, letan pou al prezant devan Allah subhanahu wa ta'ala, bizin rann kont lakreasion, sa kreatir ki apel insan, tou seki viv lor sa dunya la, bizin al rann kont, pa gagn traka, Allahu sari'ul hisab, Allah li vit dan pran kont. Samem kont Allah subhanahu wa ta'ala, letan li koz konsernan sa dan Koran, li'nn servi bann expresion, selman fodre nou lir Koran. Fodre nou res avek Koran. Jouma vini, jouma ale, lot jouma rantre, lot jouma re-rantre. Nou ankor pe tande, nou bizin res avek Koran. Si nou kit Koran, oubien si nou lir, kontign lir Koran san konpreansion, Koran pou vinn enn liv pou nou ki nou pou kontan ekout li zis pou nou fer plezir nou zorey. Nou kontan kan nou finn ekout enn tel lir, parski sa stil ki li'nn lir la, sa finn fer mo zorey gagn plezir pou ekout li. Alor ki Abu Bakr radiallahu anhu, kan li pou diboute pou fer swalat, pou lir Koran, kouma so tifi dir, li dir avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kifer to pe swazir Abu Bakr pou lir dan swalat, pou fer imamat? Kan li lir, dimoun pa pou konpran parski li plore. Abu Bakr, kan pou lir Koran, pou plore, parski ena enn mesaz deryer la. Nou bizin res avek Koran, lir Koran, so text arab, get so tradiksion ki ve dir. Lerla apel nou pe lir Koran. Lerla nou pou gagn rekonpans, vre rekonpans, pa zis rekonpans alfabet, nou pou gagn rekonpans kan nou konpran, nou met li an pratik. Pou samem hisab, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir koumsa, "Faman utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira." Allah mansionn de kontex. Kanta selwi ki gagn so liv dan so lame drwat, ve dir kiksoz sa. Allah subhanahu wa ta'ala, kreater later, lesiel e tou seki ena ant. Li pe fer nou konn sa bann kiksoz, sa bann verite la. Eski nou konsian de sa kiksoz la? Oubien nou osi nou tom dan ghaflat? Kanta selwi ki pou gagn so liv, ki liv? Samem hisab la la. Samem kont la la. Kan ena pou rann kont devan Allah subhanahu wa ta'ala, sa kont la, li pou tel ki, kouma mansione dan Koran, se nou bann aksion, li'nn ekrir dan enn liv. Ki aksion? Tou aksion ki nou'nn fer. Samem ki pe rann kont la la. E kouma Allah subhanahu wa ta'ala mansione, sa zour la, pou pran sa liv la, pou met divan noumem, sakenn parmi, pou dir, "Iqra kitabak", lir to liv tomem. Ki liv? Lir to liv aksion. To pe rann kont la. "Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba", hisab. Li sifi pou tomem azordi rann to prop hisab, rann to prop kont. Ki kont? Ki to'nn fer lor sa dunya la, kouma to'nn viv lor sa dunya la. Kisannla ki pou pas par sa? Enn ki ena iman, parey kouma enn ki pena iman. Selwi ki gagn so liv dan so lame drwat, se enn bon indikasion kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir. Eski li pou rann kont, li pa pou rann kont? Li pou rann kont. Me sa kont ki li pou rande la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "فسوف يحاسب حسابا يسيرا." Li pou rann enn kont fasil. Kanta selwi ki gagn so liv, liv aksion, tou seki inn marke, tou seki linn fer lor sa dounia la. Kanta selwi ki gagn so liv dan so lame gos oubien deryer so ledo, sannla la, li ena enn kont difisil pou li rande. A tel pwin ki li pou regrete sa zour la. Ki li ti pou anvi, li ti pou anvi ki li ankor kontign res dan so kabar, pena personn ki relev li, ki redonn li lavi pou al rann kont. Li ti pou anvi ki li pa'nn resevwar so kont azordi. Li pou al trouve ki ni so rises, ni so lotorite ki li ti ena lor sa dounia la, ni so linflians ki li ti ena lor sa dounia la. Kan li ti pe viv lor sa dounia la, letan ou get li, ou trouv li enn dimoun ki li inflian, li ena lotorite, li ena rises, li pa bizin nanye, li pa bizin personn, li dominn lezot. Sa zour la, limem li pou trouve ki sa bann kiksoz la napa pe profit li azordi, parski sa liv la linn resevwar swa dan so lame gos, swa deryer so ledo, se enn moman, enn kont difisil ki pe atann li. فمن, ninport kisannla Allah subhanahu wa ta'ala finn dir. Nou dir Allah subhanahu wa ta'ala, li vit dan rann kont. Kan nou pe koz kont isi, se tou seki nou'nn fer lor sa dounia la pandan moman ki nou'nn vinn baler, ziska ki nou pou mor. Samem hisab ki ena pou al rande. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer kone dan enn hadis ki letan pou rann kont, selwi ki bizin prezant devan Allah subhanahu wa ta'ala, e ant li ek Allah subhanahu wa ta'ala pa pou ena okenn interpret. E Allah subhanahu wa ta'ala pou kestionn li. Se enn moman difisil sa, bizin rann kont. Kouma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, pena personn ki pou dibout devan Allah subhanahu wa ta'ala avan ki li bouz so de lipie, savedir avan ki li ale. Li pou bizin rann konsernan, pou poz li sink kestion, li pou bizin rann so bann repons ladan, konsernan so lavi, konsernan so laz, konsernan so rises. Ki li'nn fer avek sa? Dan hadis, oubien Allah subhanahu wa ta'ala mansionn mem dan Quran, oubien dan hadis, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer kone ki nou'nn trouve selwi ki gagn lame drwat, liv dan lame drwat, kont fasil. Selwi dan lame gos oubien deryer ledo, kont difisil. Ena enn kalite ki, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, zot pou rant dan paradi بغير حساب, san rann kont. Hisab. Allah pe dir sa moman pou rann kont, rann kont la pe raprose. Isi, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, li mansionn 70 000 dimoun ki pou rant dan paradi بغير حساب, san rann kont. Finalman, dan enn fraz, li rezim tou, kifer zot pou rant dan paradi san rann kont, وعلى ربهم يتوكلون. Parski sa bannla, zot ti ena konfians lor zot Rab. Samem konfians si inn anleve dan enn insan, samem konfians si li'nn diminie dan enn ki ena iman, sa enn ki ena iman la, si sa konfians la diminie, li al ver haram, li al ver dezobeisans, li al ver maasiya. Samem tawakkoul si li'nn prezan dan enn dimoun. Kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "لو توكلتم على الله حق التوكل." Si zot ti ena konfians lor Allah subhanahu wa ta'ala, haqqa tawakkul, enn vre konfians, la razaqakumullah, Allah ti pou nouri zot parey kouma li nouri zwazo. Eski nou met manze pou zwazo, nou? Nou gagn traka pou bann zwazo ki pe anvole la, enn plas nou met manze, nou dir zot pou vinn manze, nou. Nou gagn sa traka la, nou. Me sa zwazo la, li leve, vant vid, tanto kan li pe rerant kot li, so vant inn plin li. Allah subhanahu wa ta'ala finn fini prevwar so nouritir. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki dir, si zot ti ena konfians kouma sa zwazo la lor Allah, tawakkul, la razaqakum, Allah ti pou nouri zot parey kouma li nouri sa zwazo la. Sa tawakkul la, kan li prezan dan enn ki ena iman, lerla ki sa dis, lakoz samem li pou rant dan paradi bi ghayri hisab. Kouma mansione dan sa hadis la, li pa fer ruqya. La yastarqoun. Li pa krwar dan bann siperstision, et cetera. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Me li gard konfians lor Allah subhanahu wa ta'ala, e sa konfians ki li finn garde lor Allah subhanahu wa ta'ala, dan bann moman difisil, zame ki apel zame li'nn devie. So rekonpans, rant dan paradi, bi ghayri hisab, san rann kont. Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa ayat la, li pe fer kone ki moman pou rann kont pe aprose, hein. Sa aprose la, li ve dir, li koumans par le moman ki, deza kan li pe viv, tou seki li pe fer pe marke sa. E nou pa reflesi enn tigit, nou pa poz nou lakestion, abe kifer pe fer nou kone ki nou aksion marke? Kifer pe fer nou kone bann kiksoz ghaib ki nou pa trouve, me finn fer nou kone par larevelasion ki nou aksion, ki li bon, ki li move, li pe marke sa. A tel pwin ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Pena enn parol ki li prononse, exsepte ena enn obzervater ki kot li pe obzerv li, se anz. Kifer? Pou marke. Kifer bizin marke? Parski bizin al rann kont. Kifer bizin marke? Pou ki insan la, limem, le zour dernie, li pa pou ena pretex pou dir, "Mo pa ti fer sa," parski pou dir li, "Lir to liv tomem azordi, li sifi pou tomem rann to prop kont." Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Pena nanye invante. Lefe ki pe dir nou pe marke, savedir, sa kiksoz pou rann kont la, se enn verite sa. E Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone, li pe aprose sa moman la, e insan. Nou pe viv, kiksoz la pe marke, kouma nou mor. Nou pena nanye exsepte atann, le moman inn deza pli pre ankor, atann ki nou releve pou al rann kont mintnan. La nou pe viv, nou ena lokazion pou prepar nou kont. Dan sa kont la, nou bizin akimil lebien. Kan nou mor, la, nou bizin nek atann le moman pou al rann kont. Sa kont ki nou prepare kan nou ti vivan. La, le moman ki nou ankor vivan, nou pe tann ayat Koran la. Allah subhanahu wa ta'ala, afin ki letan li fer nou kone ki moman pou rann kont pe aprose, li fer nou konn enn verite. E li fer nou konn enn kiksoz ki pran gard konsernan sa kiksoz la. Parski so konsekans apre, li pou bien grav. Kot ki li'nn dir, "Wa hum fi ghaflatin mu'ridun." Ki zot fer? Ki insan pe fer? Li'nn tourn ledo. Li'nn tourn ledo avek ki zafer? Li pe tourn ledo avek hisab. Sa moman ki bizin al rann kont la, li pe tourn ledo avek sa. Kifer li pe tourn ledo? Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa hum fi ghafla." Li dan enn ghaflat, li dan neglizans. Ala ki kiksoz ki pou amenn enn insan tourn ledo avek sa moman ki ena pou al rann kont la. Ghaflat, neglizans. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Allah subhanahu wa ta'ala finn koz insan an zeneral. Nou pa interes pou al get enn kafir, sipa li pe prepar li pou sa moman ki ena pou al rann kont la, nou pa interese avek sa. Seki nou interese, zeneralman, Koran, kisannla ki pou lir? Enn ki ena iman. Zeneralman, enn ki ena iman ki pou lir. Exsepte si enn kikenn anvi gagn lagidans, li tann dir ki Koran enn liv ki pou gide, lerla li pou al lir. Me zeneralman, enn ki ena iman ki pou lir Koran. E enn ki ena iman, a limem ki Allah subhanahu wa ta'ala pe fer li konn sa verite la. Nou bizin gete, nou, antan ke mizilman, antan ke selwi ki dir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, antan ki Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir nou pou prezan dan so lakaz. Eski nou pe prepar nou pou sa moman kot ena pou al rann kont devan Allah subhanahu wa ta'ala, oubien nou osi nou tom dan ghaflat? Neglizans amenn ver tourn ledo avek al-hisab. Neglizans. Letan nou fer enn analiz, nou reflesi, nou obzerve, nou trouve ki nou sistem de vi mem, fason ki nou swazir pou viv, li deza enn fason ki nou tom dan ghaflat. Nou deza dan ghaflat. Lerla, nou tom dan neglizans. Nou pa dir ki nou pa krwar dan hisab. Nou krwar dan hisab. Me eski nou pe prepar pou sa hisab la? Adresan a noumem ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha", o bann ki ena iman, ena taqwa Allah, bann ki ena iman la, nou sape, hisab pou vinn korek? Eski ve dir kan prezant devan Allah subhanahu wa ta'ala pou gagn right otomatik? Allah subhanahu wa ta'ala adres a bann ki ena iman, li dir zot gagn lakrint Allah subhanahu wa ta'ala, apre ki li dir, "Wal tanzur nafsum ma qaddamat li ghad." Ki enn kikenn gete ki linn prepare pou demin. Al-ghad, demin, se pa samdi sa. Al-ghad, demin, se yawmul hisab, le zour kot ena pou al rann kont. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir a selwi ki ena iman, "O twa ki ena iman, gagn lakrint Allah, gete ki to'nn prepare pou demin." Prepare antan kwa? Prepare antan ki aksion. Enn aksion kot nou dir dan ki ena drwa Allah subhanahu wa ta'ala, parey kouma nou bann aksion ki ena drwa anver bann insan parey kouma nou. Parski yawmul hisab, letan ena pou rann kont. De trwa hadis explik sa bann sekans la, kouma nou dir, pou debout devan Allah subhanahu wa ta'ala, pou poz kestion. Ena hadis finn detay li a tel pwin ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li mansionn trwa dimoun ki letan zot pe rann kont, yawmul hisab, pe rann hisab la. Sa trwa dimoun la finn fer bann aksion nob ki nou, si nou temwagn dese sa bann personn la, nou fer zot swalat janaza, nou dir jannati sa. Me letan pe rann kont devan Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Pran zot, met zot dan lanfer." Pe rann kont. Nou konn bien, enn qari, enn ki lir Koran bien, enn ki depans dan semin Allah subhanahu wa ta'ala, enn ki mor dan semin Allah subhanahu wa ta'ala. Letan rann kont ki fer, pou sa bizin rann kont. Donn lavi dan semin Allah subhanahu wa ta'ala. Lir Koran bien. Bizin lir Koran, pa lir? Bizin lir. Bizin lir li bien, pa bien? Bizin lir li bien. Rises ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou, bizin depanse, pa depanse? Depanse. Allah subhanahu wa ta'ala finn rekomann. Kan prezant devan Allah subhanahu wa ta'ala, bizin rann kont pou sa. Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki konn linteryer insan, li konn seki so lapwatrinn kase, pa revel a dimoun. Ki li dir, to'nn fer, me to pa'nn fer lakoz mwa, to pa'nn fer pou mwa, to'nn fer pou insan. E to bizin rann kont, lanfer. Oubien Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Manil muflis?" E zot kone ki apel enn kikenn ki'nn met fait? Dimann ninport kisannla ki apel enn kikenn ki'nn met fait. Me sa, li nepli ena kas dan bank. Tou so kas ki ti ena inn fini. Bann sahaba dir, enn kikenn ki pena ni dinar, ni dirham, bankrupt. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, nou pe reflesi lor hisab la, hein? Rann kont, rann kont ve dir kont nou bann aksion, dan sa bann aksion la, drwa Allah subhanahu wa ta'ala e drwa insan, tou bizin rann kont. Li dir, "Al-muflis min ummati", enn kikenn ki'nn met fait dan mo ummat. Definision spesial done par Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ouver nou zorey bien, nou ekoute. Selwi ki'nn vinn devan Allah subhanahu wa ta'ala avek so swalat, avek so roza, avek so zakat. Pilie drwa Allah subhanahu wa ta'ala. Me ansam avek sa, li ena bann inzistis ki li'nn fer anver insan kouma li. Li'nn kokin intel, li'nn insilte intel, li'nn vers disan intel. Hisab. Lemoman hisab finn arive, pe rann kont. Swalat, right. Roza, zakat, right. Tou bon. Drwa Allah, bon. Drwa insan, inzistis anver mwa. Li'nn touy mwa. Li'nn kokin mwa. Sak insan pou rod zot drwa e pou bizin pey zot. Ar ki pou pey insan? Samem ki Allah dir, eski nou pe prepar nou hisab? Oubien nou dan raflat? Nou nepli pran prekosion konsernan nou aksion. Nou les shaytan met dan nou ki Allah Ghafourur Rahim, li pou pardone. Zwir twa, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Illa istama'uhu", zot ekoute, "wa hum yal'abun", kontign zwe. Kontign mank swalat. Kontign fer swalat kan mo anvi. Kontign vinn sinser dan mwa ki mo oule. Dan bann zour spesifik ki fos, kontign montre sinserite. Samem ki nou prezant devan Allah subhanahu wa ta'ala. Eski nou pe prepare pou pran so bann bon aksion, swalat, roza, zakat, haj pou peye? Sitan ena claim, tro boukou. Li dwa. Pena bon aksion, ena claim ankor. Pou pran bannla zot move aksion pou met lor li, pou pran li, pou met dan lanfer. Hisab sa. Ki nou pe aprann? Kan ena pou al rann kont devan Allah subhanahu wa ta'ala, li inevitab sa. Allah subhanahu wa ta'ala pou dimann so drwa enn, insan parey kouma nou osi pou vinn dimann so drwa. Allah subhanahu wa ta'ala, li napa fer linzistis pwa enn atom. La yazlimu mithqala dharra. Kan insan pou rod so drwa, pou bizin donn li so drwa. Drwa Allah subhanahu wa ta'ala, nou pou bizin. Finalman, nou trouve, si vreman nou pe prepar nou pou sa zour kot nou ena pou al rann kont la, nou bizin donn Allah subhanahu wa ta'ala so drwa premierman. Ki drwa? Nou'nn deza dan nou shahada, kan nou dir "Ashhadu an la ilaha illallah", nou pe deza ateste ki pena personn ki merit adorasion, ibadat, exsepte Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadat, dan enn fraz sinp, se tou kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala inn dir nou fer, nou fer. Tou kiksoz ki li'nn dir nou res lwin, napa fer, nou res lwin, nou napa fer. Sa se ibada. E deziem, bann drwa insan ki pe viv ansam avek nou. Donn zot zot drwa. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, finalman, li dir dan enn hadis ki nou konn li, kot li dir, ninport kisannla, si ena enn linzistis ki li'nn fer anver so frer, swa li'nn pran so loner, ninport ki kiksoz ki li'nn fer li, "Falyatahallal minhu al-yawm." Regle sa avek li lor sa dounia la azordi mem. Ninport ki ditor ki nou'nn fer anver enn insan kouma nou, regle sa azordi mem lor sa dounia la, fini regle li, fini met li azour. Avan ki enn zour vini kot ni dinar ni dirham pa pou kapav konpans sa bann linzistis, sa bann ditor ki nou'nn fer la, kan li pou rod so drwa, la mo pa pou kapav pey ar dinar, dirham la, la mo pou bizin pey avek mo aksion. Alor, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe rekomann nou pou regle nou kont isi mem avan. Avan ki nou prezant devan Allah subhanahu wa ta'ala, kot nou ena pou al rann kont, e kouma nou finn explike, seli ki pou debout devan Allah subhanahu wa ta'ala pou rann kont, se enn kont difisil, se enn moman difisil ki pe atann li. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki li fer nou rekonet sa zour la e ki li fer nou koumans prepar nou pou sa moman kot nou ena pou al rann kont, nou sorti dan ghaflat ki nou ete. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى الصحابة أجمعين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.